wabarakatuh. Salam sahabat Sobi di mana pun Anda berada, teman-teman. Oke, teman-teman, kali ini kami mau mancing lagi ya, teman-teman. Jadi spot sini. Di target kami ini ikan bawuang. Oke, jangan lupa subscribe ya, teman-teman. Mantap. Nah, batu deh. Batu. Pasang lah. Oke, teman, kita sekarang memakai umpan cacing. Ini ada cacing ya. Oke, mantap. Mancing di sini, teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dapat. Mantap. Tenda ada orang juga mancing. Inyo kan ini, Dek. Gas tu. Aha. Garin tu. Dapek, Dek? Bengkoknyo. Oh. Oh, ikan tilan. Cek, cek, cek. Iko ikan nanti. Ikan tilan. Oi. Oi, ikan apo namo, Dek? Tilan. Udeh, ikan tilan. Tangah hidup. Tangah hidup. Eh, ikan tilan itu. Eh, jatuah, Dek. Jatuah apo dia? Strike, kawan-kawan, ikan tilan. Dari situ lapeh ko, Dek. Pandai, Dek, utang dapek tang, Dek. Tangkok, tangkok. Iyo. Lomak lagi, eh. Yo. Betul lah, Dok, Dok. Hah? Pet. Ni makan ni, entah nak. Santai-santai dulu. Di pancingan kita sini. Oh, di sana. Oke. Kita nyantai-nyantai dulu. Kan nak rapek dang tu, boy. Godang lah, Mang, cuba. Ko ikan spesialis namo kan. Ikan bawuang, anak bawuang. Ah, udah jadi umpan sudah. Oke, teman, jadi kami pindah spot. Cuma dua ekor dapat, teman. Ikan tilan, satu dari ikan bawuang. Anak bawuang, ya. Oke. Saya mancing batu-batu. Eh, lobster. Bariko lobster, ya. Tilan siko. Bawuang siko. Eh, lopeh, ya. Tilan tu, bawuang. Tigo ekor. Tigo ekor. Ikan aneh tigo. Ah, apo tu ikan ini? Oh, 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 oh. Tota jangan. Tota jangan ikan. Ikan di atas. Macam. Kan masih ini. Mister kato liak ah. Magrib makan lobster so. Apo jo makan ni liak. Tu nila ketek ah, tu, tu. Yang dalam ketek nyangkut ni. Tu. Kalau kan nila nyangkut tu. Masih ya. Ah, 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 lah, lah. Ih. Hah? Inyo kan elak. Goyang-goyang bajo ni. Op, op, op. Di. Ah, lah sentak deh. Mantap. Akhirnya masuk nasi bawa. Oh, ni preman ya. Mawi. Ikan aneh kita pe. Ikan. Ma. Di bawah ada ikan ah, tidak dah. Godang. Langsung ni udah deh. Ha, terus. Turun tangan nah, Udit lah, kantilannyo. Tidak ragu aja nak rame kan. Dia rame. Samo kan nyo macam ko kan ikan juo urang ni. Op. Cik, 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 cik. Hei, kantilan. Ha, kantilan liak. Kantilan dapek baliak, kawan-kawan. Ambo kantilan tu cakonyo. Lah mati ah. Babunuah. Ha. Tu. Kan ikan bilang dah, wak, tadi, wak, lah, wak. Bawa rame, kue je, kue. Hei. Kue ada. Mantap, Bung. Hah? Hah? Ni dah, aku tengah ni, weh. Dah maleh. Dah maleh. Maleh. Olah lu. Kau ngini dia. Putun caro leh. Ah, oke. Mari kita pulang lagi, teman-teman. Hari udah senja. Oke. Salam penjelajah Minang. Untuk hari ini ikan aneh-aneh dapat. Ha. Lobster. Ha. Ni anak bawang. Ikan tilan. Ikan tilan dua. Terus ikan pawe. Ha. Mantap. Tak ada ni. Mungkin cukup di sini juga dulu. Hari ini kami mancing, teman. Jangan lupa subscribe ya.